Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Yesu. Tɔtsi nye me. Miawoe sɔ loo, miawo hã mia aƒemetɔwoe, ɖeviwo, nɔvitsɔ loo, azã na mi loo, yoo, ke nye yi dze medzro be matsɔ gbe na mia fo, fo aɖe ne nya aɖe le esi ne wòagblɔ na mi, kae nye nya aɖe misa ƒe susuwo ɖe go eye miawɔ misa ɖe eƒe susuwo katã eye wòadi go na mi la dzi. Mia fo ne ɖo ko eye tso. Kpeɖofada bubutɔ, tɔgbui gã kple tɔgbui bubutɔwo, Katoliko hame nɔlawo, tatanye kple nananyewo, fofonyewo, vinyewo kple nɔvinyewo, Nyamazãmɔ Comité d'organisation dem tome be maɖe susu eta do go kple azãgbe ne fada ne wòdo eya zãdzi me. Mele egɔmedze be mabia woawo ɖe ŋu. Ƒome. Ƒome. Lɔlɔ. Ƒome. Veviedodo. Megadidi hã nyitsɔ ko woyɔna nɛ. Tso le Lomboe ƒome me la, Aƒetɔ Xevitse nɔvinyɔnu woame eve. Gbãtɔ ŋkɔe nye Kosiboe, eveliae nye Gbedza. Wodzo le mia gbɔ le ge va ɖatsu. Kosiboe ɖatsu le Dayi-Basaƒe. Gbedza ɖatsu le Kuma. Wodzi wo ne yewome xexlẽme tsɔ va yi. Dzidzime ma ye le ŋku ɖom wo mamawo ŋu tso ƒe dzi. Aleme wova le biabia se kaka wova ke ɖe xevi ƒe ƒome ŋu, xevi agboti kple agbadzi ƒe ƒome ŋu. Egbe la mi ye ƒoƒu mɔ lomboe ƒome. Vɔ kaƒe wɔ ɖo ŋku wo mama dzi ke wɔ dea wo nɔviwo le yikpa ɖeke gɔme nye menye nyɔnu wɔme eve ye ko ye lomboe ƒome dzi o. Lomboe ƒome dzi nyɔnuwo sugbɔ. Aleme nyɔnuwo dzo le lomboe ƒome me va ɖe ɖatu le dzigbe, wo ɖatu le anyigbe, wo ɖatu le ɖafɔ. Mia mamawo pɛtɛ le ƒuƒoƒo megbe me miava kpe ɖe mia nɔvi wo xe tso Basaƒe kple Kumava ŋu ne mia aɖu eza ade dzesi mia mamawo ŋu ye me aza ɖu mi le gbe. Mi dze aza gɔme tso kaka fiɖagbe. Mi yi dzi tsɔ tu ƒome ɖo. Egbea ele vevie ɖe be miade akpe ne Mawu ye wokpɔ mɔ miaƒe te yi le sesĩe ɖe te ŋu le kafukafu tsɔ ne mia mamawo go. Susu ke le vevie ne mi di be miakpɔ de asi ne fada bubutɔ tɔxɛ ne míado gbe ɖa kple mi ne miame lãme nenɔ sesĩe ɖe, mia mamawo hã wonenɔ sesĩe ɖe kpɔtɔ nɔ emɔ ɖe ne mi ne mianɔ ŋgɔgbe yim o. Mede akpe ne mi. Ke matrɔ ɖe kuku atso gbea tsɔ ne fada bubutɔ ne wòva yi kplɔ mɔ dzi nɛ. Ƒome. Ƒome. Míle Misa wɔm ɖe susu mawo dzi be ƒomea ɖekawɔwɔ nɔa ƒome me vevie wòle ɖeka wɔm fifi. Eye lɔlɔ̃ nɔ ƒomea me vevie ye le ɖoɖo ne míaƒe tsi ɖe edzi. Eye veviedodo nu ne wòana be míayi ŋgɔ elabena ne ame ɖe vevie nui eye susu yi le si do vevie eye le susu misa wɔm ɖe susu tɔxɛ ma yi ke nye miaƒe sɔleha la dzi. Míele wɔm ɖe dzidzimeviwo yi ke mienye la dzi eye wotso kuma kple eye wotso Basaƒea kple la dzi. Eye míaɖe kuku na Mawu le eƒe nublanuikpɔkpɔ me be wòaxɔ wo ɖe eƒe ŋutifafa me vevietɔ mía mamamamama Yedza kple Kosiƒoe Kosiƒoe ne woɖe tsi kple ŋutifafa me le mía tɔgbuiwo, lɔ̃xoe kple evi vidzɛwo eye wo katã tɔ megbe le ƒomea me, ƒomeawo katã me eye wodze ŋgɔ na mí vɔ la, bena Mawu le eƒe nublanuikpɔkpɔ la me la, ne wòaxɔ ɖe eƒe ŋutifafa me. To miawo dzia, lɔlɔ̃, veviedodo kple ɖeka nɔ ƒe ƒe dukɔwo katã me, tso dzidoɖedzia kaka yi ɖe afɔ. Lɔlɔ̃ ana bena míase nu gɔme na mía nɔewo. Lɔlɔ̃ yi ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetsea ana be míadze si mía nɔewo. Gake ame yi le nu ƒom na amea, teƒea ɖe wòle nam eye teƒea ɖe wòle na Mawu eye Mawu to edzi le nu ƒom nam. Míabia Mawu bena nekpe ɖe mía ŋuti eye dɔ yiwo ye nunana yiwo ye Mawu na mí be míatsɔ wɔ dɔ lae míaku kutri, míadze agbagba le wo me bena woasu mía si. Mawu ŋutɔe mía dometɔ ɖesiaɖe dzi to vɔsa ya ƒe amenuveve kple eƒe ŋusẽ me. Míagase susu ɖeka dzi eye le amea si wokɔ de asi me katɛ míagase hã ne míatsɔ katã akɔ ɖeka ade asi na Mawu ye Mawu ne wòatrɔ na mí le yayra eye me míayra atsi kple tsi eye le xɔse me woawo ɖe mía dzi eye woatrɔ míaƒe nu vɔ̃wo ɖa le mía ŋu eye míatsi na ame makɔnu siawo la ne míeɖe mía ɖokuiwo. Na míaƒo ƒu na Aƒetɔ mía Mawu la be wòanyo dɔme ayra tsi, tsi si yam do ɖo ɖi la, wole wo be mía ŋuti bena ŋkuɖoɖo tsi le dzi na mí. Mawu ŋutɔ nekpe ɖe mía ŋu míanye nuteƒewɔlawo na gbɔgbɔ si míexɔ. Mina míado gbe ɖa. Mawu Ŋusẽkatãtɔ mavɔ, wò ŋutɔ wɔe be tsi nena koe woakɔ nu ŋu ale wò sakrameto sia kɔ ɖo wo hã ŋu, eye wòana agbe mavɔ wo. Aƒetɔ, míele kuku ƒom na wò be kwasiɖa ŋkeke tɔxɛ si nye tɔwò la, nyo dɔme nàyra tsi sia wòanye akpoxɔnu na mí. To tsi sia me la, wò amenuveve ƒe agodzɔƒe nazu yeye le mía me. Nàʋli mía ta tso gbɔgbɔ kple ŋutilãme ƒe vɔ̃ ɖe sia ɖe gbɔ. Eke míate ŋu ate ɖe ŋuwò kple dzi dzadzɛ akpɔ wò xɔname to Kristo mía Aƒetɔ la me. Míele kuku ɖem na wò le bɔbɔnyenye me, Mawu Ŋusẽkatãtɔ mavɔ be nànɔ dome ayra tsi wò nuwɔwɔ siawo ɖi ne nye kple mí si ŋu wòatsi aɖi sia me wòatsi ɖe aɖi sia la nu. Míele kuku ɖem le afi sia afi si woawu dze kple tsi siwo su ɖeka ɖo la, ne tutu ketɔwo katã ƒe ɖoɖowo ɖa, eye wo katã nye mama ƒe gli, eye wo katã nye helehele ƒe gli, ne tutu wo katã ɖa. Eye wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la anɔ mía dzi kpɔm ɖaa to Kristo mía Aƒetɔ la me. Amen. Aƒetɔ mía ŋutɔ, nana be wò amenuveve nayɔ míaƒe tsiwo me. Wona míenya to mawudɔla ƒe gbeƒãɖeɖe me be viwò lɔlɔ̃tɔ ƒe vi la va xɔ ŋutilã. Nàkplɔ mí to eƒe fukpekpe kple eƒe atitsoga me va se ɖe Fofoa ƒe ŋutikɔkɔe la me. Míebia esiawo tso viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, ame si nye Mawu le xexe sia nukpletɔ la, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me tso mavɔ heyi mavɔ. Ta atɔ̃, kpukpui gbã va se ɖe enelia dzi. Aƒetɔ la gblɔ be, Wò I, wò Betlehem, Efrata, suetɔ nènye le Yuda ƒomeawo dome, ke mewòe Israel ƒe, mewòe Israel ƒe dzidzɔ, ke mewòe Israel ƒe dzi ƒe dziɖula le dzɔdzɔ ge atso nam, ame si dzɔɣi tso tititi ke le gbaɖegbe ʋĩ ke. Eya ta Aƒetɔ la agblẽ wò ɖi va se ɖe ɣeyiɣi si nyɔnu si adzi vi la adzi, eye nɔvia siwo asusɔ la atrɔ gbɔ akpe ɖe Israel-viwo ŋu. Atsi tre, atsi tre, eye wòayi wò kple Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ le Aƒetɔ, eƒe Mawu la ƒe ŋkume. Wonɔa anyi bɔbɔ, elabena eƒe ŋusẽ ade dzi keke anyigba ƒe seƒe, eye eya ŋutɔ anye ŋutifafa. Aƒetɔ la ƒe nya ye. Wò ame si nya Israel, see. Ame si nya Israel see. Wò ame si bɔbɔ nɔ kerubiwo ŋuti tre, na wò ŋusẽ nado, eye nàva ɖe mí. Trɔ gbɔ va, do kɔ ɖa tso dziƒo, kpɔ nu, si tsakako meka sia, Rebeka, si wò ŋutɔ wò nuɖusi do la ta, eye nàxɔ na amegbetɔ ƒe vi, si wò ŋutɔ nèdo ŋusẽe. Wò asi nenɔ wò nuɖusi, ame kple amegbetɔ. amegbetɔvi si dzi nèkpɔ wò tsi la ŋu, ekema míate ɖa le gbɔwò o. Gbɔ agbe mí, eye míayɔ wò ŋkɔ. Tɔwo ƒe agbalẽ me, tawo kpukpui atɔ̃ va se ɖe ewo. Nɔviwo, esi Kristo le xexea me vam la, egblɔ bena, Medi vɔsa kple nunanawo o, ke ewɔ ŋutilã nam, numemewo kple nuvɔ̃vɔsa medze ŋuwò o. Tete megblɔ be, Kpɔ ɖa, nyee nye esi, nye Mawu, meva be mawɔ wò lɔlɔ̃nu. Elabena ŋutinyee woŋlɔ nya ɖo le agbalẽa me. Ekema Kristo gblɔ gbã bena, Vɔsawo kple nunanawo, numevɔsawo kple nuvɔ̃vɔsa siwo se la de be woawɔ la medze wò o. Eye wògblɔ kpee bena, Nyee nye esi. Meva be mawɔ wò lɔlɔ̃nu. To esia me la, eɖe tsãvɔsawo ɖa eye wòɖo yeye la. To Mawu ƒe lɔlɔ̃nu sia mee wokɔ mía ŋuti le, to Yesu Kristo ƒe ŋutilã si wòtsɔ na zi ɖeka hɔ̃ ɖe ɣeyiɣiawo katã nu. Aƒetɔ la ƒe nyae. Ayototo. Maria gblɔ bena, Kpɔ ɖa, Aƒetɔ ƒe dɔlanyɔnu menye, ava eme nam le wò nya la nu. Aƒetɔ la nɔ kpli mi. Ɖoɖo nyui kɔkɔe aɖe si Luka ŋlɔ la ene. Ta gbãtɔ kpukpui blaetɔ̃ vɔ asiekelia va se ɖe blaene vɔ atɔ̃lia dzi. Le ŋkeke mawo me la, Maria tsi tre eye wòɖe abla yi to la dzi le Yudea du aɖe me. Ege ɖe Zakaria ƒe me eye wòdo gbe na Elizabet. Eye wòva eme bena, esi Elizabet se Maria ƒe gbedoname ko la, Via ƒo le eƒe dɔme. Tete Gbɔgbɔ Kɔkɔe yɔ Elizabet fũu, eye wòdo ɣli kple gbe sesẽ gblɔ bena, Woayra wò le nyɔnuwo dome, woayra wò le nyɔnuwo katã dome, eye woayra wò dɔmedzi la. Hafi gagblɔ nu nyui sia tso nam be, Nye Aƒetɔ la ƒe nɔ va gbɔnye mahã, elabena esi wò gbedoname ɖi ɖe nye to me ko la, ɖevi la ho le nye dɔme kple dzidzɔ. Woayra wò, ame si xɔe se bena nya siwo wogblɔ na wò tso Aƒetɔ la gbɔ la ava eme. Nɔviwo, Aƒetɔ la ƒe nya ye. tse, lɔlɔ̃ kɔkɔe, dzɔkpe mavɔ, nana mía ŋuti nafa tegbee eye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ha yi eye hadziha na mí eye míafɔ eye le eme nye kpekpeme aɖe ɖe sia kpekpeme la wòtso be maɖe gbe tso ŋuti na mi le yi me ye edo gbe na mi vɔ mi tɔ bubu tɔwo tɔgbu miawo zɔn tɔgbu gã miawo zɔn miawo yiwo le anyi le gbedoxɔ ya me le miaƒe nɔnɔmewo le miaƒe ɖoɖo ɖoɖo vovovowo le teƒe yiwo katã miele bubu yiwo katã wotsɔ na mi le míaƒe Tɔ Yesu Kristo me ame yiwo zɔ ɖo na mi dometɔ ɖe sia ɖe. Eye bia Mawu be nana eƒe lɔlɔ̃ dzɔgbea ne wòava yiƒe dukɔ ya me eye mía ŋuti ne wòava tegbee. Medzo be ma mafi nane le mía tɔwo gbɔ gbedza dzidzi tɔwo kple kosikue kosikue tɔwo katã le tsokuma kple basaƒe ƒe miatɔ eviwo eviwo les oiseaux n'est-ce pas eviwo eviviwo evidzimeviwo katã gbɔ mi mɔ nam ne magayɔe ne miaɖo ŋuti mayɔe miaɖo ŋuti mayɔe ne miaɖo ŋuti eye miaɖe mɔ nam be mabia gbe na mi ne mekafu Yesu Kristo eye miafɔ ava kakɔe wòatɔ mia ŋgɔgbe la gblɔ nya ɖe le ye zi tɔ la miɖo ŋuti ne medzi be mafi nya le gbɔ ɖe magblɔe zi tɔ ɖe miaɖo ŋuti nam egblɔ be ƒome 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 medzi be miɖe mɔ nam fi le mia gbɔ wobe fi na fi gblɔ la aƒetɔ be mia fi fi le gbɔ va eya ame gblɔ na mi miɖe mɔ nam be la yi enye gblɔ mi ya ma nye magayɔe na miwo ɖeɖe ko nye magayɔe na gbedza zikpue evi magayɔe na miwo ɖeɖe ko miwo ɖo tso fi awo miɖe mɔ nam be mayɔe na ame sia ame miɖe mɔ nam mayɔe na ame sia ame emiatɔ mi se nya yiwo gblɔ fifia mi se nya ɖe medzi be ma ne mekplɔe ko la miwo miaɖo ŋuti na me ƒome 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 enyagblɔɖila Mika ƒe agbalẽ yi ke mi sia le mía ɖom be alo le dukɔ ɖoɖo be wonye suetɔwo le dukɔwo katã me. Ƒomea mele ƒome yɔa ƒomea dzɔna gɔme kple ame eve ŋutsu ɖeka nyɔnu ɖeka woƒe gododoa eɖena ame etɔ̃lia gogo evi wodana ŋkɔ ɖe wo dzi be wonye ƒome. Ne woɖo ƒomea ke ame yiwo le gbogbo be ƒomea le ƒome ƒe ŋkɔ yɔa woɖo ɖeka ŋutsu tɔ ɖeka alo nɔ ɖeka eye metsɔ kedza ne ne ame ene alo tɔlia o evia mama dzi kekekeke na alo be tso kuma ekeke mi ɖo ŋkɔ ɖeka ŋutsu ye nye ka enye mama kedza alo ame yiwo le basaƒea kosikue wotsɔ tsɔkɔma woɖo ame ɖeka ŋutsu ye nye ame nyamama mama kosi ƒoe alo mema eye woame evea wonye ame ɖeka woɖo ame ɖeka ŋutsu woame evea nane gbedza kple nane kosikue alo kosikue kɔ ne nye me kple nyewo tse la woɖo ame ɖeka ŋutsu wonye nyatɔ be nɔkue alo kpekpevi menya ɖe nyɔ kpekpevi tse yewo ŋutsu eye esi kaka tsatsa wo yɔnɛ enu yiwo le woƒe gododo me kpukpu da ɖe nya eye nyawo ya eye megaɖe mɔ na be matɔ ɖe dukɔa gbɔ be ita dukɔ ya tutua enye miawo yi ke le dukɔ ya me enye miawo tsi o mɛlɛlia tɔtɔ emia dome afatse ame ɖe kpɔ dukɔ ya tutu ame yiwo va gbã kaka ame ɖe kpɔe ɖe le mia me awɔ ke miawo katã mi le ame ɖeka kpɔkpɔ. Le du ɖe sia ɖe ƒe ŋutia, ame aɖewoe tsona ƒe eye wodona ƒome ye wozuna du. Eye le fifia nua, edua ƒomee wònye, ƒome keke ta le kɔ vovovowo me. Eye woɖo ame ɖeka, ame gbãtɔ yi va dukɔa me, woɖo ame ma abe yewo tɔ ene, mele nenema o ɖe ma? Eya tae mebia be woneɖe mɔ nam ne enya yi gblɔm wole le woƒe ƒomea me la, manyi maganɔ woƒe ƒomea me gbeɖe o. Wofina fi, wofina fi nyuie, wofina fi kple kple ma wò kple na kɔ na vɔa la na me. Medi be fia le efia efi me le ne wòava yi afi. Miaƒe na ma. Mikpatɔ miaƒea? Ne miakplɔ ko magakplɔe ne miaɖo ŋuti kple kakaɖedzi zɔ. Eya miaɖo ŋuti kple xɔse be enya yi wole gbɔgblɔ le le ye gbagblɔ be ƒome yewoaɖo ŋutia be neva eme na ye kafi ɖesiaɖe. Magblɔea? Mika ɖe edzi be yewoaɖo ŋutia kple dzia eye miwo ɖe ƒua da ɖe zi ɖeka eye wòamie na mi, atsi na mi lo, mia ŋutɔwo le gblɔ lo. Magblɔea? Ƒome ɖeka. Fia gɔmesese le mese le ememe ɖa. Ememe ɖa le mese. Menye egbea ne tufu ne fa fia ele tso fia le yi hã mato le gbɔ alɔ asi be na manɔ dodome le kamera akpakana. Ƒome ɖeka. Ƒome ƒome le gɔmedzedzea mea edukɔ sue aɖe ko nyi. Edukɔ sue aɖe ko nyi abe leke nuxexlẽ gbãtɔ gblɔ ene. Ye nuxexlẽ gbãtɔ le gbɔgblɔ bena, dukɔ sue, suetɔ nyenye le dukɔ katã me, suetɔ nyenye le dukɔwo katã me. Vɔ le ŋkekeawo mea, Mawu ƒe gbe le ɖiɖim me bena, maganyi suetɔ o. Ƒome ɖeka. Wotso gbetia mama maganɔ mia me o. Eya ta nu ɖe sia ɖe ke mama ƒe glia le vɔsa ye ke wɔ mi le mia, eglia ŋutɔ la mu glo. Eglia la mu. Eye wo katã nye mama ƒe gli dzigbe kakakaka tsɔ yi afɔ. Eye wokpɔ míele kple yewo mege le kpɔkpɔm o, wonye dzidzimetɔwo le fu ɖem na mía nɔvi míebia Mawu le gaƒoƒoa me bena míaƒe ɖekawɔwɔ kple míaƒe babla le gaƒoƒoa mea, egbe mawo katã woanɔ nu ka woana mo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nuka le eme mabia na mí ma? Elabena nya ɖe le gblɔ be suetɔ nyi vɔ egbea mímenye suetɔ. Míeganye ame kpɔtɔewo le amewo dome o. Ao, nyemanyi asi ke gbeɖe o, ekae manyi ɖe nusi Mawu nya gblɔ la ava eme godoo, nusi Mawu nya gblɔ la ava eme godoo. Mele tsi na mi le gaƒoƒoa me, tsitre ɖe enya la dzi bena nyemaganyi asi ke gbeɖe o. Eye le ɖekawɔwɔ me la, woatsɔ ikpadukɔ atsɔ akpɔ ɖe le dani bena, O mi ikpa miaƒe yi ke wole dɔ wɔm le afi le afi le la ame. Gbãtɔe ŋu. Evelia, ƒome lɔlɔ̃ lɔlɔ̃tɔwo. Lɔlɔ̃ yi ke míaƒe Yesu Kristo tsɔ gbã ɖe mía me. Lɔlɔ̃ yi ke wòtsɔ nɔ amegbetɔ aɖe dome netsɔ eƒe agbe kpɔ na. Mebia lɔlɔ̃tɔwo bena lɔlɔ̃ mavɔ ava. Mewɔ biabia ɖe mi awɔ biabia na mi fifia. Nu ka gɔme ye nye si na tsona gbedoname me? Nu ka gɔme ye nye si na? Leke ye nye si na gbedoname gɔme ɖo nɔvi lɔlɔ̃tɔwo? Ne mado gbe na mi be lɔlɔ̃ ɖe ne mi loo, ye mialɔ̃ na mi ŋdi, ye metsɔ se na mi abe ye la ma ʋea me ɖe vidziwo, ame nyanewo, le miatɔwo fɔ. Edɔ ɖe wa mi ɖe dzia, ena nyɔnu mi le ku ɖe alo mele ɖe yi na gbe ma. Le nyɔ gbɔ le Afrika nene, menye bɔsu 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 menye wo gbɔ ye wonya lo fia wonya gɔme. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, gɔmesese ka ye nɔna eme? Nu ka ye míesena tsona egbedoname yi ke míeléna be na me le Afrika? Nu ka gɔme míesena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo? Leke míese egɔme? Ha lɔlɔ̃, lɔlɔ̃. abiae be leke yedanɔ ɖo, leke mɔ le ɖo, lɔlɔ̃ ƒe dzesi wònye. Ke nɔvi lɔlɔ̃tɔ, egbedola mia amenuveve le eme ŋutɔ. Eye le dzidodo mía mea, egbedola mea, kesinɔnuwo do le eme eye míawo ya míakpɔ gome le eme gbãdzo efemake. Egbedola me dzidodo nye ɣeyiɣi si fia le nukpakpagbalẽ ta gbãtɔ kpukpui blaetɔ̃ vɔ asieke eye blaene vɔ atɔ̃lia mea, edze egɔme le kpukpui blaevelia. Le eme ye le dada Maria ƒe nyagblɔmɔ le. Le eme ye mawudɔla alo mawudɔdɔla Gabriel ɖo la Maria gbɔ edu aɖe me, edu ka? Edu sue aɖe me. Edu vidzidzi aɖe me, edu aɖe yi ke amewo menya o, amewo menya kakaka o ɖe me. Edua mea, ɖekawɔwɔ ɖe le dua me ale gbegbe. Amewo wole wowɔna dɔ asi le asi me ale gbegbe. Eye kpe ɖe eŋutia, edua mea, lɔlɔ̃ ɖe le dua me ale gbegbe. Eye Mawu kpɔ be du ma mea, togbɔ be nye du sue aɖe abe nuxexlẽ gbãtɔ enea, amenuveve le teƒe ma yehowa be yetsɔ lɔlɔ̃tɔwo ne wova yi kpa woate ŋu amenuveve ne woatu togbɔ bena mienye suetɔ ne wova yi kpa woate ŋu amenuveve ne woatsɔ le mia mea. Amenuveve yi ke mabia be woatsɔ le mia mea ye nye lɔlɔ̃ ƒe amenuveve. Eye lɔlɔ̃ ƒe amenuveve. Eye amenuveve yi ke nu yi ke le gbedoname mea, Dada Maria ye kpɔe fia mí. Mawudɔla ye va egbɔ gbã. Enya gbãtɔ yi ado go tso nu mea, ebe medo gbe na wò Maria. Je te salue. Medo gbe na wò. Egbedonamea nane dona tso eme nɔvi lɔlɔ̃tɔwo yi ke mí menya o, mí menya o. Ne ɖe míenya nu yi dona tso gbedodo na ado gbe na ame nɔvi mea, ame aɖeke malɔ̃ gbeɖe be enu ake ko yewoado gbe na nɔvi o. Ne mekpɔ nɔvi o, ne mekpɔ ame ɖeke o, anɔ te ɖe mɔto abe ame ɖe va le yeado gbe nɛ elabena nane dona tso eme. Eye mawudɔla do gbe na Maria be medo gbe na wòa? Woƒe ƒe dzi la kpɔ. Yeƒe dzi la kpɔ eye wògblɔ be, Egbedoname kae nye sia? Nu ka ƒomevi ƒe gbedoname va ŋdea? Nyemese gbedoname ya gɔme o ɖe. Eƒe dzi la ƒo nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Ne lɔlɔ̃ le mewò ye nàdo lɔlɔ̃ ƒe gbe na nɔviwòa, eʋuna yeƒe dzi. Eʋuna nɔviwò ƒe dzi ame le gbe bena, eʋuna eƒe dzi ale gbegbe bena, ne nye be nane le eme ku ɖe eŋuti oa, yeƒe dzi la nakpo. Eye wòʋãna le eɖokui me. Metsɔ dzi na ɖe bena, anɔ siwo le eme, anɔ vewo le eme, anɔ gaƒetso le lãme na wò. C'est-à-dire be ne gbedoname, lɔlɔ̃ ƒe gbedoname tso lɔlɔ̃tɔ gbɔ ge ɖe mewò, Ne lɔlɔ̃ mele mewò o, elabena ɖo nane ɖe eŋuti, elabena mele lɔlɔ̃ le mia me o, ye wòkui ɖe dziwò ɖevia, enu yi dzɔna tututu ɖe mía dzia, eye dzɔna ɖe Maria, dzɔ ɖe Maria dzi. Edziwò be woakpɔ, c'est-à-dire eya vɔ̃, eya wɔ nyanyanyanya, ewɔna nyaa, eya wɔ ɖe eya dza fifia ɖe ɖe. Míaƒe hamea gava le gbe dom nam. Ne vɔ̃ɖi kaba kpɔ nu wòwɔ ɖe ŋutinye o gake gale gbe dom nam la, yeƒe gbedonamea la nyi edzo ɖe akɔ ɖe dzi o. Eya tae Kristo nɔ mía kpem bena ne mígadzudzɔ le gbedoname ya gbeɖe o. Nenye be mía nɔvia ewɔ nane ɖe mía dzi alo míewɔ nane ɖe eŋuti hã, egbedodo ya la, mí mígadzudzɔ. Eya tae Mawu na mí amenuvenu le Afrika be Míanɔ gbe dom. Ne èdo gbe na nɔviwòa, nàbia se be leke wòfɔ ɖo, leke wòɖalɔ̃ ɖo, ɖeviawo ɖe, edɔwo ɖe. Míawo koe Mawu na amenuveve ma. Sinon c'est bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Ça s'arrête là. Et puis c'est tout. Elabena lɔlɔ̃ yi ke le eƒe gbedonamea, Mawu ɖee fia míawo ya. Tso egbedzia me lɔlɔ̃tɔ, anye bena Maria se egbedoname To gbɔgbɔ kɔkɔe mawudɔla la gbɔa, yeƒe dzi la ƒo. Mawu le na wò hã amenuveve bena, ame sia ame ke ƒe dzi sakɔ ɖe kelele ta, ne wò gbedona me ge ɖe eƒe dzi mea, yeƒe dzi ne ʋu eye kelele ne do go. Nyɔ kafu Yesu Kristo. Mele egblɔm kple gbedodoɖa zi ɖeka be nenɔ va eme na wò ya. Lɔlɔ̃ ne wòakpɔ agbe ɖe mía me to gbedoname me. Menye ame gbogbo ma ke me tɔ le. Ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ne wokafu Yesu Kristo. Be ye yi edzi kple lɔlɔ̃ ƒe dzesi kafi mage ɖe kutrikuku me. Lɔlɔ̃ ƒe dzesi ayi ɖe Maria de dzesi zɔ be amenuveve ne do tso eme le ye dzi. Mawudɔla ƒo nu na ya. Wowu enu nɛ bena, Kpɔ ɖa, Elizabet eya woyɔna be konɔ hã, efɔ fu le ɣleti ade me, amea ku nyagã vɔ, efɔ fu le ɣleti ade me. Ɣleti adelia me ye wòfɔ fu, ame ɖeke menya be efɔ fu amea o. Ne mi fɔ fu, kaka ɣleti ade fua mati oa? Ame ɖeke menya be nyɔnua fɔ fu ye wòle ɣleti adelia me. Ɣleti nene wòaɖo ɖeka koe woanya be efɔ fu. Wotsɔ nu tsyɔ edzi. Mawu tsɔ nu tsyɔ edzi elabena nukunu aɖe le teƒe ma. Eye ame yi la nae nukunu ma tia, ele dada Maria me. Le eyome tsi nɛ bena ele fufɔ ge le gbɔgbɔ kɔkɔe me, eye wòvɔ̃, eye woɖo tsi, wogblɔe ɖe nu, eye wòva lɔ̃ vɔ̃ bena, Aƒetɔ ƒe nyɔnu dɔtsɔlae menye, neva eme na mi wò nya la nu. Eye mawudɔla la tso le egbɔa, wobe tso kaba, ɖoɖo nye nu si mafia fia. Eye tso kaba, eɖe abla, ye wòyi ɖe aƒea me, eyi ɖe Zakaria ƒe me, eye wòge ɖe aƒea mea, egbedoname yi ke ye ge ɖe eƒe dzi me, ye ƒe dzi la kpoa, mikpɔ nu yi ke ya dzɔ fifia la. Maria hã edo gbe na Elizabet. Ye wòdo gbe na Elizabet a. Ke Elizabet ƒe dzila la kpoa, medzi le teƒe ma, meye le veve o. Ke nu ye le dɔme, enu ye le ƒoɖeame le tsi adea, ye le veve ɖe. Nu kae dzɔ? Wobe ɖevi la ho kple dzidzɔ. Wobe ɖevi la ho le dɔme kple dzidzɔ. Efi lɔlɔ̃tɔ, egbedonamea, enu yiwo hiã na mí. Kafi nya me ɖo be mímete ŋu dona gbe na ame o. Míaƒe nu mele mímete ŋu dona gbe na ame o kple míaƒe mexɔna gbedoname nyuie o nɔnɔ míele nu gbegblẽ wɔm ɖe mía ɖokui ŋu. Míele nu gbegblẽ hem va mía ŋutɔ mía ɖokui ŋuti ɖe manyamanya me. Ele dzo ka be vivivivi kɔ ɖe ɖokuiwo dzi. Ne sɔgbɔ ko ya ne dzo. Ne ne dzo ko ya ne nu fia ke aƒo nu. Eya ta nɔnɔme tso edzia le ɖekawɔwɔ me kple lɔlɔ̃ ƒe amenuvenu ya yi ke gale tsitsim le mía mea, míabia Mawu bena nena mí gbedoname ƒe gbɔgbɔ eye hafi nɔnɔmewo tɔ le mía me. Amen. Ɖevi la ƒo le dɔme kple dzidzɔ. Nenema kee ame ɖe ado gbe na wò hã eye nàƒo hena be yeatɔ le aƒewò me. Egbedonamea nu kae kplɔe ɖo nɔvinɔtɔ eye ɖevi la ƒo le dɔme kple dzidzɔ? Na Elizabeth nyagã ma, wobe gbɔgbɔ kɔkɔe yɔe fũu. Gbɔgbɔ kɔkɔe yɔe fũu. Gbɔgbɔ kɔkɔe eyɔ Elizabeth fũu le ɣeyiɣi me ye wose Maria ƒe gbedoname. Nɔvinɔtɔ, enu yi le dodoname ye amegbetɔ mete ŋu kpɔna kple ŋku ayɔ ma. Etsɔna amenuvenu makpɔmakpɔwo kɔna ɖe mía dzi. Ewɔ leke fɔ ɖo ɔ eyia ye mete ŋu kpɔ dzidzɔ vie to wò gbedoname mea? Dzidzɔe enye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetsea. Gbɔgbɔ kɔkɔe nyɔ fũu. Nu ka ŋutie mado gbe na nɔviwò ade mɔ na gbɔgbɔ kɔkɔe be ne wòayɔ nɔviwò fũu? Èle mɔ xem na nɔviwò be megaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe to wò gbedoname me oa? Wò hã èle mɔ xem na ɖokuiwò be gbɔgbɔ kɔkɔe megawɔ dɔ ɖe dziwò o. Gbɔgbɔ kɔkɔea to Maria dzi eye wòge ɖe Elizabet me eye gbɔgbɔ kɔkɔea fũ amenuveve tɔxɛ ye wònye na mí nɔvi lɔlɔ̃tɔwo bena mía katã míabia le egbe ƒe ŋkekewo me. Egbedoname le Afrika enu nyui o, míyi be mana asi gbeɖe gbeɖe o. Mi megaɖe asi o. Ne míeyi ɖe duta hã eye duta ƒe nuwo ƒe nu xlɔ̃amenyawo ƒe nusɔsrɔ̃ vɛ tsi lãme na mí hã, ne míeyi aƒea ko la, Tsɔ minti ɖeka do gbe nɛ faa. Tsɔ minti ɖeka do gbe nɛ, mègagblɔ be yele todzi ŋu o. Oo, do gbe ya gbugbɔ. Ne èdo gbe nɛ gbugbɔ kaka ye nèkpɔ be gbedonamea evɔ, nya aɖeke megale mia si oa, agblɔ be, Ènya nu ta meyɔ wò ɖoa? Metsi be, metsi be, metsi be. Egbedonamea eklɔ nuwo katã eyi vɔ. Ne wokafu Yesu Kristo. Míado gbe ɖa le gaƒoƒoa me be amenuveve ma ne wòana mí axɔ anyinɔ ɖe mía me le yi atukpa ya me tso tsikpe kaka va yi ɖe azɔ. Amen. Esɔ tɔlia. Ƒome. Eye ame yiwo le ʋiʋli ma woƒe ŋkuya tina yi. Mègana mí ebe ele mɔ si nam eyi ke Fada Nyaku va, oh, Fada Blanc, oh, Fada Michel, eye va tukpa kaƒe ehanɔƒe nena nye hanɔƒe entre 1934 nɔ 49 ye wova míawo ame gbãtɔwo ye míawo ye ye na nye ɖevi ma da ɖe tsɔsɔsɔ le kakɔ me ene mayi dziƒo me zɔzɔtɔ mayi o menye ʋɔnudɔ mele o vɔa e xɔse yi ke wowɔna dɔ wɔ xɔse kuku wònye Yakobo gblɔ na nye ni tsɔ wò xɔse yi ke dɔ wɔame ɖeke dɔ ke mele me wa enya la to nye dɔwɔwɔ me ye ye ma ɖe nye xɔse fia ne nye mɔtɔwo ke ma wɔna nye ame na ta ŋutɔ tsã me ye metsɔ le dɔ ɖe wɔm oa, maɖe vi na wò eye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu yi ke nye be amegbetɔ nenɔ tsitre nu eye wòana wò dɔa, maɖe vi na wò. Eye wòa, le yi ke meganɔ vi ɖem na wò oa, wò mae miganɔ mama dem mo mianɔ yiyim, elabena le nye akufiatɔ, eye akufiatɔ yi ke nènye ta le mee to na wòa, le kpe me matsɔ talento atsɔ wɔ dɔ wa le zu amewo anɔ amewo me to fika lelelelelelele anɔ amewo me kple nɔ yiyi. Ne ame mɔ le dukɔ ya mea, tɔgbo miɖe mɔ bena woanɔ dutoƒo miado miwo ɖa faa. Elabena tso egbedzia, mi magakpɔ ame ɖeke le yi kpa le fia yi ke manyi dɔwɔla o, mika ɖe edzi na ame be amen. Ame ɖeke makpɔ yi kpa le fia yi dɔwɔla o, dɔ ɖeke mawɔ na o. Ewɔ fini. Wɔ fini. Tso fini ko ma. Ɛ amewo dzi ha ne edɔ kpalo ke me no. Edɔ kpalo ke me no. Ame ya be dɔ ya mi dɔ no. Ya kpa do su ŋuti kɔ. Edɔ dɔ ye. Amewo do pure water me. Wozu gatɔ gãgã wɔwo ko. Pure water, sɔta, ŋuti me. Wozu gatɔ gãgã wɔwo ko. Commence quelque chose. Eye nu yi nu yi tɔa, yi edzi. Mega mega te wo ŋusẽ mo ta o. Míaƒe Mawua me ŋusẽ na mo ta ne tɔna ɖe dzi o. Eyina ye wònɛ. Míabia amenuveve bena veviedonu le nenɔ mía me. Míedzi na mí gɔmea, míayi edzi míawo nu. Medi be mava tu afã etsɔ, afã aʋatsi, ne meɖo fondation nyuie ne mate ŋu tui. Ne etsɔ alo ɖo ɖo fondation na afã mate ŋu tui o. Eye va ɖo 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 fondation eye mede ŋu dze agbagba bena ɖe egbe etsɔ alo ɖo ɖo fondation vɔ etsɔ edzi be aʋatsi to woatsɔ glia ɖe ɖoɖo afi ma sese ye kpɔ ko eya su na yi. Vɔ ebe mede ma wɔ etsɔ ye mede ma le wɔa abe tasi wɔ kpui. Nyinɛ wɔ kpui. Ko wo dɔ saba klo le nu balabala wɔ me ta tɔ be kufia tɔ hã etsɔ ya wo dzi. Awɔ nɔvinɔtɔ medzi bena míatɔwo ƒe veviedodo yi slogan wo be yewoate vevie nu akutre le dɔwɔwɔ mea ne woakpa gbe míawo hã na ame ɖe be yi kpa le fia ame ɖe tɔ na tsi kɔa ne lé be ne ate vevie bena emanu va gbɔ ne tsi ne woxɛ kɔ tɔ wò le xɔse ava fo kaka ava zã ame ɖe gɔmea ne fɔn bi xɔ te etsɔ me va yi awɔ nu na nu xɔse ava na tsi gɔme kaka va wɔ nya ɖea ne woka fi Yesu Kristo mefi lowo mefi lowo eme le míaƒe nu bena ne wòanɔ míawo hã nene ne wòanɔ míawo hã nene eye mele nɔdɔ ne míatsɔ ƒo ta medi be míaɖe gbe tso enu yi nye medo gbe na wò Maria le Je vous salue Marie. Le Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et le fruit de ton sein est béni. Et medo gbe na wò Maria, eye wokple amenuveve Aƒetɔ la le kpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò le vi Yesua. Juste pour ceux qui critiquent l'Église catholique, yi ke wonya bena ele Biblia me oa, Luka ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, to blaeve eye blaene-vɔ-atɔ̃lia, enye ŋu agbalẽ Biblia. La Bible déclare, mais il gblɔna. Biblia be alo ne gblɔna. Biblia be alo Biblia be medo gbe na Maria ele eme o. Eya ta nɔvinɔtɔ, ne nye bena míele ye mímesese le míaƒe xɔse me o, elabena taflatse mímese egɔme o, ale elabe womefia mí o, alo wofia mí vɔ womefia mí nyuie o, alo wofia mí nyuie vɔ mímese egɔme nyuie oa? gblɔna gbe sia gbe, ele be míada afɔ míabiae gɔme bena, Fi kae enu sia adzɔ tso na mí? Eha la, ekpɔ amenuveve ma, eye wòtsɔe na viawo gbe sia gbe bena woanɔ egblɔm. Gbã, enye Biblia me ƒe nya, woanɔ Biblia me ƒe nya gblɔm. Evelia, abe le yi ke meɖe na mi fifia la, ŋusẽ ɖe dona tso dodoname mea, ne míanɔ ŋusẽ ma xɔm gbe sia gbe. Le yi mee míanɔ Biblia me ƒe nyawo gblɔm, míaganɔ wo gblɔm, aku aganɔ wo gblɔm la, míanɔ ŋusẽ ma xɔm gbe sia gbe. Eye etɔ̃lia, eha la tsɔ kpee, elabena mawudɔla egblɔ na Maria bena, Tu es comblée de grâce. Un être humain à qui on dit qu'il est comblé de grâce, amegbetɔ le wògblɔ na bena, eyɔ kple amenuveve, ame ɖe le wogblɔ na le xexea me be eyɔ kple amenuveve. Comment c'est pas comblé? Tso kaka une 1992 yogblɔ na be wòɖe ŋku ɖe ame alo kpakpa ame ɖe le eyɔ kple amenuveve yogblɔ na be eyɔ kple amenuveve. Si ce n'est la Vierge Marie. À cette Vierge Marie, c'est après ton temps qu'elle est envolée au tant mieux. Mais elle est comblée de grâce. Biblia be eyɔ kple amenuveve. Eyi katoliko tɔwo ti be míagbe na amenuveve ma gɔme. Wobe kɔ ayɔ kple nuyɔ ɖe ke le wokɔ ɖe ya. Edzi be ma kɔ ɖe ko ya ma be nyakpɔ gome le mɔa. Mi dzi be míagbe ɖe gɔme. Le yi me míagblɔ be Biblia be míata. Abe le yi ke míele sika dzi o dzi afɔfɔ mea, nunɔlawo dona gbe ɖa, pastorwo dona gbe ɖa, wodona gbe ɖa ebe ne Mawu teƒenɔla edzi be ne wòava ne ya ƒo ka eya alo nu ka dzi be Mawu teƒenɔla ne wòana ye. Mawu Mawu nɔla me dzi be nàdo gbe ɖa ta nye ee medo gbe ɖa tɔ le gaƒoƒo ga me. C'est ce qu'on demande tous les jours. Est-ce que l'Église catholique aussi est demandée à la Vierge Marie? Prie pour nous. Et nous sommes des pauvres pécheurs. Toi qui es plein de grâce, celui qui est plein de grâce n'a plus de péché en principe. Ame yi ke yɔ kple amenuveve fũa, nu vɔ̃ megale fi o. Eye nu vɔ̃ wɔla, ŋdi ya hã megawɔ nu vɔ̃. Eye nu vɔ̃ wɔla me ɖe kuku na dɔla ma bena, Eke wòe yɔ kple amenuveve ɖe? Leke wò yɔ kple amenuveve mana viɖe mɔa? Enusɔsrɔ̃ le amegbɔ ɖe ŋkɔ be ya. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, medzi be míasrɔ̃ nu vie le dada ma ke. Nu ka ŋutie ayɔ kple amenuveve fũu o? Ne míate ŋu asrɔ̃ alea, bia be dada Maria, Ah, ne be yeyɔ kple amenuveve fũu, nane amenuveve viɖe va nye hã. Ke ame yiwo yɔ kple amenuveve fũua, woawo woyɔna be ame kɔkɔewo. Ame yiwo woyɔ kple amenuveve na, woawo nye ame kɔkɔewo. Eya ta le Maria ƒe ehatsitsi alo tsotso le ye mee gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu ne Elizabeth me ne wòade dzesi ame yi le ŋgɔ nɛa? Edo ɣli gblɔ bena, Nye gbɔgbɔ le dzidzɔ kpɔm, ele aseye tsom le Mawu nye xɔ la ŋuti. Eye wòyi edzi ƒo nu bena, Ke esiawo dzi la, tso esia katã dzi gbeɖegbeɖe la, dzidzimewo katã, dzidzimewo katã, etrɔ̃subɔlawo, epastɔwo, efadawo, ekristotɔwo, wo katã woyɔm be yayra Eye Nous sommes des chrétiens, nous rejetons les paroles bibliques. C'est la parole de Dieu, la parole de Dieu. Míele nu dzidzimewo katã ayɔ me yayra. Ne míete ŋu míawɔ nu vevi mɔ la, míatsɔ tutu míatutu ne Biblia le mía si míatutu eva le Biblia me be míametsi nene o. Ne yi ke wòde le tsia, ne etsɔ eya ko nàtɔ ŋlɔ tɔ yi ke tsi nèle ne Mawu ne ɖo ta wò mègafu Yesu Kristo. Le nuxexlẽ evelia mea, ebe meva be mawɔ wò lɔlɔ̃nu nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Mawu ƒe lɔlɔ̃nu menye amegbetɔwo ƒe lɔlɔ̃nu o. Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Eye mabia me vevi ma bena míadze agbagba le be míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Ne ewɔ ame ɖe ƒe lɔlɔ̃nu la, ase yeƒe gbe. Ne míase Mawu ƒe gbe. Eye Mawu ye ƒo nu to nyagblɔɖilawo dzi. Eye tso kaka blema me kea, nyagblɔɖila yi ke womese Mawu ƒe gbea, gbea me menyona o. Eye woe se Mawu ƒe gbe, ye wowɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖo dzia, ke efiawoe o, nyagblɔɖilawoe oa, agbea mea, enyo na wo. Ne míedzi be agbe me nɔ anyi na mía, ele na mí bena míase Mawu ƒe gbe eye míawɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖo dzi. Suetɔ míenye, vɔ gakea ne míeɖo to le suetɔnyenye ma mea, Le nɔnɔme ma mea, le totoɖoɖo mea, Mawu ada mí ɖe kpakpaƒe. Vɔ ne mí meɖo to oa, ne mele to ɖo o, egate ŋu ase nya yi wole gbɔgblɔ na wò. Ne mí meɖo to oa, mí mate ŋu ase Mawu ƒe nya yi wòatrɔ míaƒe agbe ŋuti nya o. Toɖoɖo enyo wu vɔsa. Medina numevɔsa ɖeke o. Na ne míasa vɔ nɛ. Vɔa enu yi ke dzi wòle nye be edzi ke ya ɖo to. Eye ne eɖo toa, wòawɔ dɔ le eƒe lãme, awɔ dɔ le eƒe agbe mea, edzi matsi nɛ o. Ame yiwo aɖo toa, woawo dzi nɛ. Eya ta ye Elizabeth trɔ gblɔ bena, Woayra wò, ame si xɔe se bena nya yiwo katã wogblɔ na ye tso Mawu gbɔ woava emea, woayra wò, elabena èɖo to ye nèxɔe se. Míabia toɖoɖo na mía dometɔ ɖe sia ɖe le mía ŋutɔ me, ɖevia ɖo to ame tsitsi, ame tsitsia ɖo to ɖevi, dukɔa ɖo to fia, efiawo ɖo to dukɔwo, alo be nenea? C'est comme ça. Ne relation ma mele, va-et-vient ma mele mía me oa, ema wɔ si teƒe na ame ɖewoa wotra mɔ nene. Ne yewotra mɔ o, vɔ eto ma be me ɖe ƒe amenuveve ma ye mele o. Ye wɔ bena mi mete le to ɖo mía ŋutɔ mía ɖokui o kaka kufi mía nɔviwo. Míabia Aƒetɔ bena, le míaƒe agbea mea, ne míele zɔzɔ kaka ɖo ɖevia, on s'arrête, il va s'écoute. Et quand on s'écoute, on écoute également l'environnement. Míaɖo to míaƒe ɖokuiwo, ne míaɖo to mía fofoa mí, enya ka gblɔm wole, nya ka gblɔm dukɔa le, egbe ka le yiyim o. Et c'est pour cela que aujourd'hui, la voix qui peuple, c'est les pasteurs, les vrais, ame yiwo ŋutɔ woƒo le dɔ wɔm o. Écoutons la voix de Dieu à travers eux. Míase Mawu ƒe gbedowo dzi. Ils sont des pécheurs, mais choisis parmi nous. Wonye nu vɔ̃ wɔlawo vɔ yi eye Mawu tsã wo dukɔ me bena woaƒo nu na dukɔ. Egbea míaƒe gbea ele ɖiɖim vɔ ewɔ be ele kpakple ɖe eyama ene vɔ gake gbea yi ke le ɖiɖima ele eƒe dɔ wɔm kɔma. Dzi le atsia kafe le ŋufefe la, yeƒe nya ele abe tsidzadza ene, ne dza, ele akɔ ɖe anyigba, eɖo atɔ anyigba, ana bena nuku namie, wòatsi, atse ku, kaƒoe wòatrɔ va nɛ. Ne mewɔ nu mawoa, matrɔ va nɛ gbe o, ye gɔme nye be le nya ɖesiaɖe yi ke le dodom ame zinɔtɔwo, ele dome ɖo na mí o, mele dome ɖo na mí oa, awɔ eƒe dɔ kokokokokoko, ekafu Yesu Kristo. Ne ele nenea, míato ɖoɖo mawo ƒe gbe ne míabia eƒe amenuveve ɖe míaƒe agbe dzi. Mawu negana mí toɖoɖo kpe ɖe amenuveve geɖewo yi ke míebia bena le dukɔ suea yi ke nye suetɔ le gbetɔwo domea, to toɖoɖo mea, akɔ mía ɖe kɔkɔƒe, afi yi ke dukɔ kpɔtɔwo akpɔ mí le, afi yi ke míawo hã míanɔ akpɔ dukɔwo. Vɔsa ya mído ŋusẽ mía dometɔ ɖesiaɖe Tɔ, Vi la, kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Mina míatsi tsitre, eye míaʋu míaƒe xɔse me. Wɔdziha nena míha nena míha míaɖi ɖe edzi. Míebia wò ametakpɔkpɔ kple wò yayra ɖe eha kɔkɔe la dzi klɔ eyama ŋu ale be wòadoe ɖe edzi to eƒe kplɔlawo ƒe xɔse kple kɔkɔenyenye gbenɔnɔ me. Aƒetɔ se míaƒe kukuɖeɖe. Segbe si ɖom míele na wò ɖe Afrika ƒe dukplɔlawo ta. Wò amenuvɔnu ne ne ƒomewo ne ƒo wo nu ƒu eye ese siwo woaɖe ɖe ego la woa nawɔ Afrika dukɔwo ɖekae hena Afrika viwo ƒe vovokpɔkpɔ kple ŋgɔyiyi. Aƒetɔ se míaƒe kukuɖeɖe. Kpɔ ƒome sia ɖa, yra ƒomea katã be woayi ŋgɔ le woƒe nɔvisiléle me. Yra yikpa dukɔ, yra ƒome si do ɖe ŋgɔ la ta. Papa dɔmetɔ míeɖe kuku ɖe woƒe agbe ta. Zi ale si wotso didiƒe kple kpuiƒewo va ƒo ƒu ɖe nɔvisiléle sia ta la, yra wo woazɔ woƒe mɔ dedie ɖe aɖe aɖo ɖo wo dee le ŋutifafa kple dedienɔnɔ me. Aƒetɔ se míaƒe kukuɖeɖe. Wole emɔ kpɔm na Ɖela ƒe vava la, nana míanye mɔkpɔkpɔ kple yayra dzesi na mía mía nɔvi siwo le dziom le mɔ bubuwo dzi mɔ bubuwo dzi la, Aƒetɔ se míaƒe kukuɖeɖe. Míeva gbɔwò kple míaƒe didiwo. Wò si nugblẽla viwo mí o. Elabena to wò dɔmenyonyo me míekpɔa abolo si míetsɔ le nom la, edo tso anyigba ƒe kutsetse kple amegbetɔwo ƒe dɔwɔwɔ me ke azɔ kɔkɔ ɖi azu agbebolo na mí. Yayratɔe nènye Aƒetɔ, xexe blibo la ƒe Mawu, elabena to wò dɔmenyo me ye míekpɔ vɛ̃ si míetsɔ le nɔwòm la. Edo tso vɛ̃tsi ƒe kutsetse kple amegbetɔwo ƒe dɔwɔwɔ me, ke azɔ tɔtrɔ ɖi azu gbɔgbɔ me nunono na mí. Humble pauvre Seigneur, nous te supplions, accueille notre prière et que cette offrande trouve Mi kpakple miaƒe vɔsanu dze Mawu tɔ ŋusẽkatãtɔ la ŋu. Aƒetɔ la ƒe vɔsa sia to asiwò me. Ena eƒe ŋkɔ ƒe kafukafu kple ŋutikɔkɔe, eye ɖe mía ŋutɔ hã kple eƒe ha kɔkɔe la katã ƒe viɖekpɔkpɔ ta. Aƒetɔ mía Mawu, nana be wò gbɔgbɔ si ƒe ŋusẽ na be viwò xɔ ŋutilã le Maria ɖetugbi la ƒe ƒe dɔme la, nawɔ nunana siwo le vɔsakpe sia dzi la kɔkɔe, exɔ mía sekula seklo. Dominus vobiscum. Nyateƒe dze eye wòdzɔ. Esɔ gbɔ míele na mí be míada akpe na wò ɖeɖe le afi sia fi. Aƒetɔ ƒe kɔkɔe Mawu ŋusẽkatãtɔ nɔwɔ to Kristo mía Aƒetɔ la me. Eyae nye ame si ŋu nyagblɔɖilawo katã le dukɔa tsoe, ame si ɖetugbilia ƒe atsinɔla kpɔ mɔ na eye wòtsɔ ɖe eƒe dɔme le lɔlɔ̃ manyagblɔ aɖe me, ame si ƒe vava Yohanes ɖe gbeƒãe. Eye wòfia asii na amewo la, ame si na be míanɔ dzadzram ɖo le dzidzɔ me na yeƒe dzidzivã ƒe ameha la, ale be wòakpɔ mí le ŋudzɔ le gbedodoɖa me, eye míanɔ eƒe kafukafuhawo tsim kple aseyetsotso. Esia tae mía kple dziƒodɔlawo kple dziƒodɔlagãwo, fiazikpuiwo kple dziɖuɖuwo kpakple dziƒoʋakɔnuƒola katã míele wò ŋutikɔkɔha la tsim hele gbɔgblɔm ŋumatsutsuɛ bena. Kpɔ ɖa, vɔsananawoe nye esi míeɖe kuku. Wò gbɔgbɔ la ƒe abu nedza ɖe wo dzi, eye wòawɔ wo kɔkɔe, ne woatrɔ zu mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu na mí. Eye ame si wotsɔ de asi le esime ya ŋutɔ lɔ̃ be yeakpe fu la, tsɔ abolo, eye wòde akpe ŋe eme, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe ne mi katã miaɖu. Vavã, esia nye nye ŋutilã si woatsɔ na ɖe mia ta. Nye Aƒetɔ kple nye Mawu. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, wòtsɔ kplu la hã gada akpe, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe ne mi katã miano. Vavã, esia nye ƒu ƒe kplu, nubabla yeye mavɔ la ƒe ʋu, si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔke. Miwɔ esia atsɔ ɖo ŋku dzinye. Yesu meli na wò. Yesu maku na wò, Yesu menye tɔ le ku. Yesu nave nunye. Yesu kpɔ nublanui nam, Yesu tsɔ nye nu vɔ̃wo ke. Kpɔ ɖa, xɔse ƒe mlimɔ sia lolo. Aƒetɔ Yesu lɔlɔ̃tɔ, Esia tae wò Aƒetɔ, míele kɔnu siawo ŋu ke le ŋku ɖom viwò ƒe ku kple eƒe tsitretsitsi la dzi, eye míele agbegbɔlɔ kple xɔxɔ ƒe ku la tsɔm na wò, le akpe dam na wò ɖe ale si nèkpɔe míedze atɔ le wò ku me asubɔ wò abe nɔlawo ene la ta. Ale míele kuku ɖem na le bɔbɔnyenye me be, mí ame siwo kpɔ gome le Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la naƒo mía nɔƒewo ɖekae. Aƒetɔ, alo ŋku wò asi kaka ɖe xexe blibo la me la dzi, eye wòle mía gbɔ le yeƒe afia hã. Na wòazu blibo le ɖekawɔwɔ me, le ɖekawɔwɔ me kple míaƒe Papa François, míaƒe Episkɔpo Benoît, kpakple ame siwo katã le wò dzikpɔha kplɔm la. sia me. Emi ame yiwo ƒo ƒu kple vɔsa sia eye wole dzidzɔ kpɔm tso Kuma, Basaƒe kple du vovovowo katã va ƒo ƒu ɖe dziƒe le afia ɖe tameɖoɖo sue sia eye wole du suewo me. Ame yiwo katã le agbagba dzem hena xɔse takeke ɖe dɔnɔwo le ŋutilã me kple le gbɔgbɔ me siaa. Míele kuku ɖem ɖe wo ta, ɖe tsyɔ̃eviwo, ahosiwo katã ta, ame yiwo wobia tso mía gbɔ bena míanɔ gbe dom ɖa ɖe yewo ta la ta. Kpɔ egbɔ be yra mía dometɔ ɖe sia ɖe ne míadze akpɔ ƒome le agbe mavɔ la me kple Maria ɖetugbui leaƒenɔ le yayratɔ la, esrɔ̃ Yosef yayratɔ, apostolo yayratɔwo kpakple ame kɔkɔewo katã. Wo ame siwo le yewo katã me la nɔa goɖoɖo la nu, eye to Viwò Yesu Kristo me la, míakafu wò, aɖe wò ŋutikɔkɔe afia. To Kristo me, kpakple Kristo, eye le Kristo me la, bubu kple ŋutikɔkɔe ɖe sia ɖe li na Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me, Tso mavɔ heyi mavɔ. Esi míeku kple gbɔgbɔ ɖeka me le ɖekawɔwɔ me ƒe gbɔgbɔ, le lɔlɔ̃ ƒe gbɔgbɔ, veviedodo ƒe gbɔgbɔ me. Esi míeku kple gbɔgbɔ ɖeka me la, mina míado gbe ɖa kple dzideƒo abe ale si míexɔe tso dɔa gbɔ ene, agblɔ bena, Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ natsi akɔ, wò fiaɖuƒe nava, wò lɔlɔ̃nu nava edzi abe ale si le dziƒo ene. Míaƒe ŋkekenuɖuɖu nàtsɔ na mí ƒe mí, abe ale si míawo míetsɔ kena ame siwo le wɔ nu ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míaɖu tetekpɔ me o, ke ɖe mía le vɔ̃ gbɔ. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na wò be nàɖe mía le vɔ̃wo katã gbɔ. Nànyo dɔme na ŋutifafa mí le míaƒe agbeŋkekewo me. Ale be to nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃wo si me ɖayi. Ame ɖe tso aʋawo katã me, mía ame siwo le yayra mɔkpɔkpɔ be míaxɔ na Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia la la ŋu. Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe mɔkpɔkpɔ la, megblẽ nye ŋutifafa ɖi na mi. Nye ŋutifafa ɖi na mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃ ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖe wò ɣaɣla ƒe xɔse ŋu. Ame ɖe na ŋutifafa ŋutifafa yi kpa dukɔa katã, ƒomewo katã, dukɔ yawo me. Ame ɖe na ŋutifafa wo. Ena ƒo nu kple wò ŋutɔ wò ɖoɖo la nu, wò ame si le agbe hele fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mi tegbee. Meyana ŋutifafa mia nɔewo, le asi na amewo, meyana ŋutifafa mia nɔewo. Mikpɔ Mawu ƒe Alẽvi la ɖa nɔviwo mikpɔe. Eye etsɔ xexeame ƒe nu vɔ̃wo ke ye. Yayratɔ nye ame siwo kpe va Alẽvi la ƒe nuƒee. Yesu ƒe ŋutilã kple ʋu nedzra míaƒe nu vɔ̃ ɖo na agbe mavɔ la. Kpɔ ɖa, ɖetugbui leaƒe la le eku ƒe ge, eye wole ŋutsuvi aɖe dzi ge. Woana ŋkɔe be Emanuel, si gɔmee nye Mawu li kple mí. Gbedodoɖa Kɔminu Kɔkɔe ŋgɔ xɔse. Dzodzro. Ɖeka woɖo na le fi me ne ame sia ame nekpɔ. Eye wole ne wowɔna ɖe ye wole na wowɔna ɖe abe ne yi ke Egiptetɔwo wɔna nu siawo le blema me nene. Koko tɔ tsi ɖe ɖe ko tsɔ na ma na zi ɖeka. Wòtɔ gbogbo yi wòdza gbɔgbɔgbɔ wòdza to. Kristo. Ƒome. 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 Kaƒe mia afie dzeƒewo mia. Ma aɖe kuku ne Fo Junior. Comité d'organisation yi kpa dzɔtsoƒe ŋkuɖodzia ena ƒo nu ne mi. Ede akpe ne dze ŋgɔ. Akpe. Ƒome. Ɖeka. Ƒome. Ƒome. Veviedodo. Da akpe na Mawu miame dziƒoʋui kple anyigbawɔla yi ke eɖe mɔ ne mi be egbe me ŋkekea míekpɔ me vava. Mi da akpe na anyigbatɔwo taviwo yiwo ke woɖe mɔ ne mi be mia age ɖe wòme du me awɔ ɖoɖo yiwo le mia si. Mi da akpe ne dukɔ ye xɔ mi, vevietɔ mia mamawo yiwoe woxɔ mi asi eve. Le comité d'organisation me ŋkɔ me la, be ma ada akpe ne mi be edɔ ko menyo mi do to na si le ye fada bubutɔ gblɔe la be dɔ ɖa ɖi yi dzi ɖaa ta la mi si enuxlɔ̃menya yiwo pete me na mawunya yiwo me gblɔ mi si ta la miɔtse mia ade yi megbe anɔ dɔ ɖa dzi ne ƒome kple dukɔ me ŋgbagbedede mi da akpe ne mi loo. Miame dzeƒewo na yi ɖe fada bubutɔ nanɔ mia gbɔ. Mia nɔviwo tso kuma tso ɖanyigbasaƒe. Midze ge ke mi le godo le. Midi vevie be miawɔ mɔnukpɔkpɔ kple tɔgbe tsɛ ɖe ɣeyiɣia ƒe ta ɖe o. Tɔgbe gã kple tukpewo na akpe ɖe mia ŋu ale be woanɔ dzadzra. Katoliko hamea ƒe tea, míle mia kpem le sukukpo dzi kple dukɔ ke ne mi le azã ɖu ge le. Enɔ nyanya me ne mi ŋlɔ etsɔ va yia do vi ɖe me. Egbea mi tso mia tso dzi ke ne mi tso le gea miaɖo ta sukukpo me. Wa leke ɖoɖo na yi dzia mi le akpede ne mi dze ŋgɔ. Enɔ nyanya me ne mi ŋlɔ zi gbãtɔ ke mi le aɖaŋu kuma wɔ. Mi dze agbagba ƒo ʋɔ la ɖe eye mele zɔzɔm. Mi ɖe kuku. Nukewo ke mi ɖo dzesi ke medze dzi ne mi o. Mia atso ŋku za kɔkɔe. Mia atsɔ ke mi. Vɔ mi ka ɖe mia dzi tse me la, mi le aɖaŋu dzi ge. Akpe ɖe mia ŋu eko ke nagava va miawɔe wozɔ wo me asi zɔtsi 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 aƒo nene. Mede akpe ne mi gbɔ miawo kaka miawo le dzi ɖo wa. Dominus vobiscum. Mawu ŋusẽkatãtɔ kple amenuvela, ame si ƒe vi ɖeka kpekpe ƒe vava gbãtɔ dzi míexɔ se, ke le mɔ kpɔm na eƒe vava evelia si gbɔna la, ne wɔ mí kɔkɔe to eƒe vava ƒe kekeli la me, eye eƒe yayra nasɔ gbɔ geɖe le mía me. Amen. Eye agbe sia me ƒe kametete me la, ne wɔ mí míake le xɔse me, anɔ mɔkpɔkpɔ me kple dzidzɔ, ado vevie nu le lɔlɔ̃ me. Amen. Eye mí ame siwo le dzidzɔ gã kple dzidzadze le esime míele mɔ kpɔm na mía Ɖela ƒe vava le ŋutilã nu la, ne yɔ mi kple agbe mavɔ ƒe fetuwo míava zu evelia le eƒe gãnyenye la me. Amen. Esiawo katã ta, Benedictio Dei omnipotenti, Patris et Filii et Spiritus Sancti, diceta superbos et mania semper. Misa la wo mi he dzidzɔ kple ŋutifafa me. Kwasiɖa ne dzi na mi nyuie. Míakpɔ nuwuxa adelia, cantique numéro 6. Yeah, this is one. Campari Imperial. C'est ça. Donc, ben, comparer, c'est ça. Mama, Monsieur Tchogue. Kolta. Eye nye président le va kpɔm. Ne la nyɔ mɔ ne wòava Yo, ah, miatɔwo yi kpa dzɔtsoƒe ŋkuɖodzi me kɔmite pete le danyi yi kpa nyame dzɔtsoƒe kple danyi basaƒe viwo va be wòava nye wonɔ wonɔ womama nɔƒe la mikpa game asu be miaga akaka ayi miabe nɔƒewo. Vɔ dzidzɔ manyagblɔ gã aɖe wònyo nam be mite ŋu edo go le miame première édition yi le eme. Ya première édition yi le la ezu wɔwɔ. Enu sia nu me gɔmedzedzea esesea vi aɖe. Donc enu yiwo pete mi srɔ̃ eƒe yi me, enu yiwo pete mi kpɔ la, miawɔ ŋudɔ be womaga ɖɔɖɔɖo yiwo hiã la, miawɔ le akɔ yiwo gbɔ me. Ke gamedzesu ne miakaka dzidzɔ me nyo nam be mite ŋu wɔe, medze dzi. Mi tsɔtsi egbe mi va mi va bɔ ɖe du le honorable ati dzigbɔɖi ma ƒe me ya mi ɖu nu mi kpɔ dzidzɔ. Ke gamea dze susu miakaka la, mi be miagado gbe ne mi ada akpe ne mi le yi ke mi xɔ mi ɖi be ƒome la ɖeka ko manyo ƒome la ehiã be ni ɖe lɔlɔ dzi fia kae ƒome la eɖo la do vevie be dɔ yiwo do te la enu megatsi o. Aha mekpla asi nye tse vɛ ya nye Kenya viwo nye eye anglais ko me dɔ te ma bia se baby you came to Togo for the first time. You witness Togo, you witness everything that you have done. So what are your emotional impressions first of being Togo, secondly of us trying to organize our family and come back to our roots to start some this thing. Let me give you the speaker so you can speak, okay? Go ahead. Okay. What I would like to say is that Togo is a lot of friendship, is a lot of love. I have seen a lot of love within the people. People have this feeling of, they don't make you feel like a foreigner. They make you feel like you belong. So I feel like I belong. Yes. I did not feel like I'm in a foreign land, though I'm African. So we are black people, we are one thing. We are one thing. The second thing is about this unity. I applaud you for what you have done, and I'm so proud of you for what you have done. I'm an African woman. I believe in Pan Africanism. I don't care how many boundaries that we have. I believe that we are one people now. When we come to the village and the people who come from the same womb, that should be a, even a stronger bond. So you doing the organizing this and seeing the people cooperate with what you want to organize is something that puts a lot of morale in my mind and in me to go and do the same to my people in Kenya. And even where we live, our children, we want to join them together. So thank you so much for giving me the love. Thank you so much for showing me the way. For me, Deka. For me, Lolo. For me, Viviedodo. Ah, so enya yi asinye le gbɔgblɔ la ya nye be enyo ne yi be yi va Togo zigbatɔ la va nya Togo ya yi inya Togo la edzɔ dzi ne yi tse be le yiwo xɔ yi ɖi la woxɔ yina sie evi woxɔ yina sie asi woxɔ yina sie Togovi ene menye be yi nye Kenya viwo enu yi ke va kpɔ tso mia gbɔ la edzɔ dzi ne yi be yi dzi be ya wòtso wòadze wɔ le Kenya ale be eƒe sia ƒe la wòanɔ godo anɔ nɔviwɔwɔ lɔlɔdzesi ɖe fia nu ta yi da akpe ne mi loo. Ok, nye nye ke le mi le kpɔ le fia nye nye Cosmas Xevi tso yi Kpadzigbe famille Lomboe. Dzidzɔ ɖe nye tɔnye gbea. Enye me gbã me da akpe na amewo he le dɔ wɔm kple mi. He lɔ̃ hese enya va ƒoƒu ɖe ŋutinye tsɔ dɔ ya kɔ ka wu nu. Ƒe dzidzɔ dzidzɔ gã ɖe ŋutɔ parce que organisation nye nu ɖe lourd très lourd ekpe. Wòtɔ kã te ŋu tsɔe kɔ awɔe o. Wome yɔ amewo bɔ ɖe ŋutinye la wokpe ɖe ŋunye wɔe. Meda akpe na nenema amewo abe aƒetɔ Barthelemy Ati, aƒetɔ Silva Tsevi, aƒetɔ Junior Kɔsi abe aƒedo. Mate ŋu ame sia ame vɔ o. Meda akpe na wo. Zɔ dzidzɔ la, enye tɔ nye me nu ye kpe nu la, mate ŋu wɔ, ɖeka mate ŋu tsɔ awɔ la, mite ŋu dze ago na egbe. Nyateƒe début wònyo eye ke mewɔe kpɔ o. Donc mate ŋu atu kɔ azɔ zi ɖeka aréussi o. Gake nu ye kpɔ mi le egbe la, dzidzɔ yi kpa me ŋutɔ nye kpɔe. Mi kpɔ ame sia ame nu. Ʋiʋliʋli anɔ anyi me masɔmasɔ vi ɖe gake la ameawo ya la, ne wotɔ ke ame tsitsi la anya ŋu o eva na koko. Donc dzidzɔ nye tɔ blibo mate ŋu agblɔe kple mi. Meda akpe na fiawo tsɛ. Woanɔ mia ŋuti, womegbe mi o, womegble mi ɖi o. Wona wo favoriser favoriser nu sia nu ne mi. Ke mi te ŋu kpe dzi la, akpe na yi na wo tsɛ. Eye dukɔ tsɛ gada akpe na wo tsɛ sia. Dukɔ me tɔ katã ka ɖo ʋli ke meda akpe na wo. Ne wodzi wo le afi ɖea, amewo domea, wote nyi pauvre wo, wote nyi riche wo, wote nyi misérable wo. Vɔ ne wonya be woado ŋu dzi, Mawu ya nu ɖe nye hasard le egbɔ o. Enya ke be wòadzɔ le fi ma. Nu ka ta agble da ɖe o? Ne Mawu kɔ ya da ɖe o ɖo fi be ke yi vi ɖea, nu ka ta agble ma da ɖe o? Ke wɔm nye Mawu vi vavã o. Donc eye yɔ mi be mía gogo mía tɔwo. Ke mi wɔ première édition ya, bon ke mi wɔ ho l'école antécédent vitukui ɖa en juillet ŋutɔ na tɔ ŋgba dzɔ bie ɖeka o. Nya mi yɔ dɔ mi yɔ fia dɔ, mi kpɔ bie ɖeka bie ve so kpɔ ŋkpɔkpɔ ɖo hiɔ. Enyɔ be ŋgba ŋgba vɔn ɖe ga, mía supporter ne be nua. Donc mi yɔ dzidzɔwo, ame sia ame sɔ be dzisɔ va mi yɔ dɔa. Eye marché tsã ye ke gba yi fifia. Mi bia be amewo adzɔ ga na mi o. Donc mía ŋutɔ mi vote ga, ame tsã mi ma nɔ ne xɔ ne kpɔ ye nɔ su. Donc eye dzidzɔ. Donc ame ko kpɔe sɔ be ga ye la na ga ya alo yewo va fe ƒo dɔ la, wole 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 ƒo ɖokui. Et puis Mawu me tititɔa, nye mexɔ se be la ate de teƒe na wo. Ga mi hiã be tsɔ la, ame sia ame ƒoƒu ɖe mía ŋuti míawɔ dɔa va yi ŋkɔ. Ame kpokpo la kpɔ adzɔge tsã wole kpɔ be ɖe nu nyui ɖe wowɔna ku gbenɔdua. Nu nyui be nyi la. Akpe kaka edzɔ dzi na mi edzɔ dzi na mi ŋutɔ be mi va do go. Leke he enuawo zɔ le Togo dodo gbãtɔ me leke he enuawo zɔa mi me ɖo ŋu ɖe be egbetɔa ena te va ave me leke nyui ɖe o. Vɔ gake leke mi dze gɔme tso nyitsɔ kakakaka va de na egbe he mi le enu yɔ kekeŋ wɔ nuɖuɖu, nunono kple miame ambiance kekeŋ wa be mi da akpe na Mawu ɖe eta tutu gbã be Mawu ne na ŋusẽ mia viwo, mia nɔviwo. be miame dzidzimewo kekeŋua woanɔ egododo ya dzi ɖaa tsɔ yi mavɔ mavɔ mavɔ. Megava se mɔ dzi o. Mawu nena wo ŋusẽ be woƒe nuwɔwɔ kekea ne wòade blibo. Mida akpe na Mawu ɖe woƒe agbe ta. Be meda akpe na wo, megada akpe na wo ke be fi ke ɖe ame sia ame kpɔ be nu gbegblẽwo tsoea, woagakpɔ da ɖe eteƒe akpe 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 be ame sia ame xe va teƒe ya la, woagadzo aɖo wo nɔƒe dede le Mawu be ŋkɔ me. Afɔ makla ame ɖeke o, eta maɖu ame ɖeke o. Akpe, akpe, akpe loo. Yo, meda akpe. Eh, tɔgbegã Akoto adrelia tso Yikpa, nye chef canton Yikpa ye le nu ƒom. Eh, ba eva ve me be wowɔ ekɔɖɔɖɔ wɔnawo le Yikpa dzigbe si ke teƒe miɔtse mikpɔ gome le. Eh, toƒoɖonya alo ŋusẽdoamenya ye nate no miawo sia. Ekpoyi ɖe ko ye nye be woni dze agbagba, woni lé me ɖe asi vevie. Enu me gɔmedzedzea ye koe sesea, vɔ dzi yiyia la, ekana ɖe me vi ɖe. E, mexɔe se be ƒomedodoa enye nɔnɔme ɖe yi ke dena agbe amegbetɔ ƒome dzi le anyigba dzi. Ne èli ne ƒome mele asiwò o la, ame mele asiwò o. Eye ne èɖo afi sia afia nàxixa. Vɔ ne ƒometɔwo kaka ɖe xexeme gbloo le teƒe vovovowoa, enye xɔnametɔ na wò. Ne èɖo du sia du me la, èɖo aƒe. Ta evinyeawoa, mado ŋusẽ wo. Ame yi ɖe susua, Mawu neyrae. Tɔgbuiwo nede megbe nɛ. Ne ege wokpɔ ga tsoe la, Mawu neyra eye akpe akpewo ne wo abi eve woɖe la nizu miliɔn. Ege wokpɔ ga tsoe pete ga ni gbugbɔ yi dzi ɖe teƒe zi gbɔ zi akpe akpewo. Ee, mia ame susɔewo tse miakpɔ kpɔɖeŋu mi. Ena nyo be mia ame susɔewo miakpɔ kpɔɖeŋua awɔ be ƒome la neni keke ta. Ne ƒome ni ekeke ta. Ta akpedada na yi ne ame yiwo he ɖe susua tɔxɛ ɖe la, e, nɔvinye nye aƒedo junior. E, edze agbagba. Mawu ni ve nu, Mawu ni yra ɖe edzi gbogbo ɖe. Tɔgbewo kple mamaxowo mekɔ ɖɔ mi le. Enye ƒomedodo ame ka dzi be egbe la yɔwoe nye miawo ame kɔkɔewo le yikpa. Yɔwoe nye miawo ame kɔkɔewo. Menye Biblia me yevuwo me ame kɔkɔewo ko xlẽ miawo mianɔ le Afrika o. Enye nasi tɔgbe nene ame gblɔe be ame miwo he dzo le anyigba dzi ewɔ nyuie da ɖe anyi ne mi. Eye wome dzidzimeviwo gbe wole xlẽ wòde alɔfa atɔ̃ hawo la, nyɔnu ɖeka alo nyɔnu ve ŋutsu ɖe dzi ye wotso ye woyi didiƒe kaka wodzi alɔfa alɔfawoa, ee, nu tɔxɛ wònye woyayra nya ye. Ta ame miwo la ame kɔkɔewo nyo ne miawo le yikpa gbe. Miabia tso Mawu si be ni ɖe mɔ no, ne woni duduwo me anya sa kple wome nunya wɔewo ɖe mia eviviwo dome be tsɔ ɣe gbɔ la ne miagawɔe neni wu nene loo. Mede akpe lo. Tso yi dzi la, azã la megatsi yi kpa ɖeɖe o. Ne ƒe trɔe la, wone va ɖui le Basaƒe alo Kuma. Kuma. Ne wòanye tɔntini la, ena no yi woɖui le yikpa ge wòtsi la, manya dutasɔawo tsɛ va nya me nu ye le dzi yi o. Ta koe ɖe koe be azã la ne nye tɔntini ne woaɖu le Basaƒe, aɖu le Kuma. Ne Kuma dukɔ tsɛ ne nya be nu ye le dzi yi loo. Akpe. Teƒe me ɖe, enye nu wònye bu ne mi xoxoxoxoxoxo mia viviviwo aƒe mawo meɖiɖi mi tso kakakaka le to dzi kaka gava ke ɖe ŋu ko keke ɖe ŋua nu ka ta mia ake ɖe ŋu nu ka mia ebe miaƒo ƒu ɖeka kumatse basaƒetse kple yikpa ne miaɖu aza ɖa anɔ ƒuƒoƒo me. Nyateƒe la, mi va do go egbe nye keke tɔ ya mi dze aza ɖu egbe ke la mi le nu wu. Voilà. Euh, y a pas de fête sans lendemain. Donc amewo nagatsi gbe ebe etsɔ la miaka dzo kafi mi nyateƒe miaku ma la mi dzodzo gbe o. Egɔme mia mama mama ke ku gbeɖegbe ke gbeɖegbe ke mi le la mi me se mi me kpɔ be nu va ke gbe fifi ke mi va ke ɖe ŋu ɖe. Enye dzidzɔ gã ɖe ne miaku mawo. Enye dzidzɔ gã ɖe ne miaku mawo. Amagba ƒomea. be dzidzimeviwo ƒetɔƒetɔƒete ɖe enye dzidzɔ na mi ta akpe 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 mese ɖe fi o ne eƒe xe gbɔ me la miaƒe ƒete miaganɔ lãmesẽ me anɔ gbe ava kpe ɖe basaƒe ne mitso ɖe basaƒe vɔa efi ke woagayɔ ɖe la kema miagano kpɔ eh, mawo ne kpe ɖe mia ŋu mawo ne do eku ma ye miga miagbɔ ɖe na nye tɔ̃lia ta akpe na miame ƒetɔƒete xe do go xe ɖe susu he mi dzɔza yi akpe na ame sia ame ŋutifafa lãmesẽ ne nɔ ame sia ame si loo akpe loo. Bonsoir na mi enye Rachel tɔgbe atsugã be vi be tɔgbe yɔvi eye Daviolga be vi. Aha enyi dzidzɔ gã ɖe na tsã bena va zã me. Tsã va be mava kpɔ leke ho ne va kpɔ leke enɔnye be edume be dzɔtsoƒe lea. Míatsã mi va zã mi va kpɔ azã mi va kpɔ leke wotsɔ wɔna nɔvi ɖo. Effectivement ke mi va zã mea nuwo yi nyuie ɖe mi mi ɖu azã nyuie ɖe. Ame sia ame ame sia ame le satisfait donc mi to eme nyuie ɖe. Eye be ma to mɔnukpɔkpɔ ya nu masɔ da akpe na ame sia ame. Amewo va wɔ dɔ lo. O leke wowɔna nɔvi le dua mea edzɔ dzi nam ŋutɔ lo. Akpe na mi kaka lo. Ok eyi zã ɖe. Dzidzɔ gã ko nyo ne nye be egbe be ŋkeke asu mia si. Nye hã mekpɔ teƒe eye wònye nu ɖe yi ke menɔ gonua le kɔɖɔɖɔɖo ƒe ɖoɖo gbãtɔ yawo me afɔɖeɖe gbãtɔ ya mea mekpɔ teƒe. Meda akpe ne Mawu ɖe ta eye mebia tso mia tɔgbe tɔgbewo si be le yi ke wodze gɔme kpli mi la mayi matsi nene o ne zɔ yi ŋgɔgbe. Mi dza yi dan ayi kuma ale be ƒomea la wòagbugbɔ zu ƒome ɖeka. Le sia ko mi le abe ƒome woame etɔ̃ ene vɔ la miame ɖeka wɔwɔ ya la natrɔ zu ƒome ɖeka ne miame nutoa me ƒe ŋgɔgbedede. Akpe ne Mawu ɖe ta. Akpe ɖe mi. Enu ka mi dze eɖo bare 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 fifia. Magblɔ ko be ele ɣleti ade he. Ye me ye mia nɔviawo va be yewoava ɖu yewoƒe akɔme. Ye miaɖo aza gã ɖu te. Aza la dze dzi pɛpɛpɛpɛ le asi la ma he mi ɖoe nene. Mia nɔviawo va wo sugbɔ. Woma basaƒetɔwo va edzɔ dzi na mi. Ye mi gblɔe tse be ƒome ɖeka, ƒome lɔlɔ, ƒome veviedodo. Mi kpɔ be lɔlɔ nɔ anyi. Ame ɖekawɔwɔ nɔ anyi. Veviedodo tse nɔ anyi. Togbɔ be womede teƒe na asi la me ya ame sia ame le didi be nenɔ la, enu be wɔ enu gbãtɔ ye ko la, a eɖi mevɔ ŋu vɔ meka ɖe edzi be nu yewo bu la, eɖi navɔ ŋu. Medzɔ dzi ɖe mi o be miaɖe asi le wo ŋu dzo vɔ mia ŋutɔ minya edɔ ye nye ame ɖo la gaɖo wobe atɔ me kaƒe ne miegabu o la, wova nya kpɔ ta. Akpe, dzidzɔ kple lɔlɔ blibo ye koe nɔ anyi. Ye nye ɖeka tɔxɛ la, enye dzidzɔ blibo ɖe nam. Ye megale akpe dam ne Mawu be mekpɔ teƒe. Mekpɔ teƒe. Kafra ne tsɔ nye megava li o tse la, exe ya la mekpɔ teƒe hafi mie nagava va la, ena tso mi ɖo tse le Mawu be ŋkɔ me. Vɔ te xe ya mekpɔ teƒe. Ye en tant que honorable député à l'Assemblée nationale, dzɔ le ƒo hememe la, akpe gã ɖe miado ne miawo, miade ne mia mamawo tse. Enye mayɔ wo mama nyewoe mi. Katã nyewo gale agbe, eɖewo gale agbe. Te dzidzɔ ye wònyi ne ƒomea ƒe tsatsa ta akpe gã ɖe miaƒo na ame sia ame. Aƒenye ƒe didi vevietɔe nye be akɔ bɔbɔwo leke la, mia agasɔ si asɔ fɔ, miasɔ si asɔ fɔ kple susu be nɔviwɔwɔ negadzi ɖe edzi ke. Miagakpɔ wo le gbɔsusu me wu ke. Miabe viviviviwo neva, wonye wo nɔnɔe. Tsa xoxo la, wonɔna anyi wogblɔna be ne nanawo tso ge tatawo tso ge la, wotsɔna ame nana ke le dua ɖewo me. Midi be kewo neva yi kpa, ekewo neyi basaƒe, ekewo neyi kuma. Ne ƒome nedzi ɖe edzi, miabe viwo nelé nɔvi si. Egatɔwo minyi le ƒome me, mia mamawo wɔ dɔ, gatɔwo minyo. Ega natsi ƒomea me. Nyɔnu nyuinyuiwo le mia si, ŋutsu nyuinyuiwo le mia si. Ya awɔe ƒome nade nu ƒome me ko la, miagakpe ɖe edzi. Aƒe be didi vevietɔe mi le o. Effectivement, mi susua ke va nene be ƒome ƒomewo surtout mía mama míeɖo adzesi ebe dzɔtsoƒe. Kɔa mía mama nyi míɔ ɖeka be tɔgbuiwo be dzi o. Edzi wodzi vi ɖe teƒe vovovowo. Kɔa míɖo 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 adzesi mía nɔnɔewo. Kpoa eye mi ɖo mi ɖo ŋkeke ya sous forme de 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 retrouvailles. Effectivement, ŋkeke ya va dze dzi. On s'est effectivement retrou se, se retrouver. Kpoa le retrouvailles mea, mi dze si mía nɔnɔewo. Ƒome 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 ƒomewo, amewo so Yikpa, ame ɖewo so Apeyeme, ame ɖewo so Kuma. Kpoa mía kpata mi va dze si mía nɔnɔewo. Mi ƒo to ɖo na mía nɔnɔewo. Ɖeke míawɔ ye ƒo ƒomea la adzi ɖo dzia. Nɔvikpɔkpɔ ye nyi nɔviwɔwɔ. Mi kpɔna ame ɖewo sã mais mi nya be famille ya mi tsã le mi tsã le mi tsã mi tsã. Événement événement me ye mi va nya le be mi tsã. Ame ɖekawo mi nyi sã keŋ gbɔ le to na to na mía nɔnɔewo ŋuti. Mais événement mea ça nous a rassemblé. Mi dze si mía nɔnɔewo. Conseil ke ame ɖe kpekpe la te ana nɔvia alo histoire ke míate partager na mía nɔnɔewo dome míasɔ renforcer amitié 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 ko míagblɔ wa. Quoi, ça a été fait pendant 3 jours. Nous sommes très contents. Mi ɖoe ake mi ɖoe tutu gbã mi vɔ̃ viɖe be peut-être ama va adze dzi o. Mais Mawu be ame veve nua edze dzi edze dzi kaka to susuwo ke mi bu tsã nous avons été très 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 satisfaits et dépassés même. Voilà, mi souhaité be très dans les années à venir ela gba non plus renforcer erreur que mi kpɔ le les premières éditions mais on va les corriger pour les prochaines éditions. Ŋutia mi da akpe na amewo amewo ko se le didiƒe va ke so le kpeƒe so le afi ɖe kpekpe va mi da akpe no be wone nɔ clever wone nɔ kivi dzi ku susu be année prochaine mi gba yɔ wa ne gba sɔku mi lo. Oh. Ƒome.